Tiki aranjasandaalid. Meil on saada hetkel 4 erinevat värvitooni. Selline kollakas pruun, mustard, sinepivärvi. Tald on Vibrami tald. Hästi kerged, neid saab igatpidi painutada. Küljedel on krõpsuga avatav ja sisetald on selline libisemisvastane mikrofiiber. Voodriks on kroomivaba nahk. Sinised blue. Samuti sisetald on mikrofiiber, et ei libiseks. Hästi pehmed, kerged. Siin on selline pehmem osa kanna taga. Strawberry, maasikas. Ja blush, roosa. Väikese lillekesega.